Ujian Nasional SMP kalaksanayang sinarengan ngawit rahina inuni, sakadi sane kajantenang ring makudang-kudang sekolah ring Kota Denpasar. Saking seselah sane kalaksanayang, kantun wenten sane nglaksanayang Ujian Nasional Kertas Pensil utawi UNKP. Pamargin UN SMP ring Kota Denpasar ring rahina kapertama wantah antuk peplajahan Bahasa Indonesia. Makudang-kudang sekolah sampun nglaksanayang UNBK sakadi SMPN 2 Denpasar. Manut Kepala Sekolah SMPN 2 Denpasar, UNBK nenten kalaksanayang ring sekolah irika, nanging kantun nyelang lab komputer SMK PGRI 4 Denpasar, santukan irika kantun kakirangan komputer. UNBK ring SMPN 2 Denpasar kamiletin 357 pamilet. Sisia kelas sia sane ngamiletin UNBK kepah dados tigang paletan, ngawit galah 6.30 semeng kantos galah 2 siang. Untuk SMP Negeri 2 Denpasar, UNBK baru yang pertama kali. Tapi tetap kami optimis untuk bisa sukses UNBK tahun ini, walaupun dengan meminjam di SMK PGRI 4, karena kami kekurangan alat, yaitu komputer. Yang lainnya sebenarnya kami punya, ruangan punya, beberapa laptop punya, tapi tetap masih kurang. Karena pelaksanaannya harus sekaligus, jadi harus, apa namanya, terpaksa meminjam. Dan kebetulan kerjasama yang baik ini bisa kita gunakan atas arahan daripada Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Kota Denpasar. Kepala Dinas diarahkan meminjam di sekolah yang terdekat. Siosan ring UNBK taler kantun wenten sekolah nglaksanayang UNKP sakadi ring SMP PGRI 1 Denpasar. Kepala Sekolah SMP PGRI 1 Denpasar maosang, wenten 413 diri sisia sane ngamiletin UNKP. Yadiastun kantun UNKP, dane ngaptiang mangda pamargin UN prasida jujur berintegritas. Irika kalaksanayang UNKP santukan kapialangin ring kawentenan sarana. Di samping secara step by step kita juga pengadaan berupa sarana fasilitas pendukung nanti berupa komputer, laptop, semuanya itu, ya tentunya kita akan berusaha semaksimal mungkin sepanjang selama ya ini baik dan tujuannya positif. Nah, kemudian yang penting adalah pelaksanaan di lapangan, bagaimana transparan kita, kejujuran, sportivitas kita di dalam melaksanakan tugas kewajiban kita untuk mengawasi, mengkontrol anak-anak, nah, sehingga apa yang menjadikan suatu kemampuan anak betul-betul terealisasi di dalam proses pelaksanaan ujian nasional ini. Ujian Nasional SMP ring Kota Denpasar warsane puniki kamiletin sawatara 13.000 diri sisia saha kamargiang kantos tanggal 26 April warsa 2018. Winata, Bali TV.